Hi there. Sometimes it is difficult to get what a native speaker says when you're learning a language. In Ling app, you can slow down the audio or change its speed from the settings. Open Profile tab, then open Settings. At voice speed, you can choose 1 in 5 levels. All audios in Ling will be played at the according speed. ผู้หญิง ผู้หญิง In flashcard, you can listen to a word or sentence at a slower speed by tapping on the snail button. ฉันเป็นผู้หญิง ฉันเป็นผู้หญิง 25 ฉันอายุ 25 ปี ฉันอายุ 25 ปี ฉันอายุ 25 ปี 12 25 14 You can turn on or turn off sound effects in Ling by going to Settings, then turn on or off sound effects. ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง เด็กผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง เด็กผู้หญิง I hope you enjoy learning with Ling. If you have any questions, please contact us at support@simiasolutions.com. Have fun learning.